Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi plơi pla hăng khăp ing kơmơi mơthưr tơlơi yơr lĕ, ră anai ta ƀuh lŏm ta, djăp anih djăp kwar hmâo tơlơi rŭng răng, yua mơ̆ng tơlơi lŏn ala, laih dơ̆ng mơ̆ng tơlơi hơdip grăp hrơi mông. Anŭn mơi dŏ anih ataih ƀôn kơpui ayŏng adơi ah, mơi hmâo mơta kơt ôh čuh lŏm tơ ih, samơ̆ abih bang bruă mơi mơtă brơi tơ ih, brơi tơ ih thâo răng, laih dơ̆ng thâo krăn tơ ih pô, laih abih bang bruă brơi ih thâo khăp kơ ană ƀu biă, plơi pla kơnung djuai tơ ih pô. Yua anŭn pă tơ ih nao, pă tơ ih dŏ, ih năm wơr, ih sa čô mơnuih Jrai, ƀôdah ih sa čô mơnuih Đê, ƀôdah ih sa čô mơnuih Kho, ƀôdah Bahnar, Stiêng, Bơnông. Anŭn yơh ta thâo krăn ta pô kah ta thâo răng kơ tơlơi hơdip ta pô, thâo kiă kriê dăng ta pô. Yua ră anai abih bang met wa, ayŏng grăp hrơi mông, grăp lĕ ƀing Yuan ñu hmâo pơdơi ôh. Ñu ngă mơneč krah hơdră, laih dơ̆ng kiăng ta pơrŭng dăng ta pô, pơrai dăng ta pô. Ră anai ñu tui duah kơ lĕ sem ƀing tơpul đaŏ, laih dơ̆ng ƀing tơpul đuaĭ laih hlâo laih, mă mơ̆ng thŭn 2001. Laih dơ̆ng mă rơnŭk đưm dih, rơnŭk Phrô tha laih. Laih dơ̆ng rơnŭk phrâo truh anai, ñu tuñ glaĭ ƀing thŭn krư̆ thŭn 2001, đuaĭ mơ̆ng Kampuchia, laih dơ̆ng krư̆ laih, biă kơ lĕ sang ñu tui wai lăng. Yua hơget ñu wai lăng, tăp năng ih ƀu hmâo mă bruă sa mơta lơ̆ kơt mơ̆, ñu kiăng diệt chủng, tăm yơh pơdjai abih bang ƀing thâo krăn kơ bruă. Ñŭt ñu hă anai ƀing đuaĭ Kampuchia laih hlâo dih lĕ hồi hương. Laih dơ̆ng ñu kiăng tui wai pơ sang mơ̆. Laih dơ̆ng krư̆ laih hlâo dih đa 10 thŭn, đa 17 thŭn, đa 18 thŭn, đa 10 thŭn. Ăt tui ñu nao wai mơ̆, pơ sang ƀôn sang, dih nao hma ñu nao wai hma mơ̆. Yua anŭn ayŏng adơi ah, kơmơi yơr lĕ abih bang bruă hăng tơlơi ƀôn sang ta kơñăm. Yua hơget ñu wai ta, yua hơget ñu huĭ. Anŭn lĕ tơlơi ñu huĭ, abih bang bruă ƀu djơ̆ ñu huĭ kơ ta kơtang, ñu huĭ ih mdrŏng ôh, ñu huĭ ih. Yua dah ñu thâo krăn ih jing sa čô pô lŏn. Ñu ƀuh ih jing sa mơnuih pô gêh găl, ih ƀu hmâo tơlơi soh ôh. Anŭn ñu wai ih hơget ñu wai, ñu kiăng yua ñu thâo lĕ ih, ñu huĭ ih. Yua ruai wai ană biă ih, yua pơdah pơ ană čô ih. Mơ̆ng anŭn ñu wai ih. Pă ih nao pă ñu dŏ, pă ih dŏ lĕ ñu wai. Laih dơ̆ng ih kơmpŭ Ơi Adai, ƀôdah ih jơnum sang anŏ ih pô, ƀôdah ih ruă ruai čuă ngui ană Adam, ană dra ih, ană čô ih, ñu wai mơ̆. Anŭn tơlơi ñu wai. Anŭn tui ñu lĕ ană Jrai pê ta, ƀu thâo phô ôh, ƀu hmâo răm ar ôh, hơget ñu kiăng huĭ kơ ta lĕ. Dân số ñu, hăng dân số ta, lu mơ̆, ñu mơ̆ lu. Yua hơget ñu huĭ, ñu huĭ lĕ ta jing mơnuih pô gêh găl pô lŏn. Yua anŭn tơlơi gêh găl pô lŏn tŏ mơ̆ tŭm klŭm kơ hrơi anai arăng tŭ mă bruă, arăng tui sem lăng. Kiăng pơñen kơ met wa ayŏng adơi plơi pla. Anih čar tač rơngiao, wơ̆t kơmơi dŏ anih lŏn čar Thái Lan, laih dơ̆ng mơi rĭm hrơi mông, laih dơ̆ng tui hiăp hăng văn phòng Cao ủy Liên Quốc, laih mơdah kơ tơlơi mă bruă kơnuk kơna Yuan Cộng sản Việt Nam, djăp anih ñu kiăng pơrai ră anai. Yua anŭn kơ tơlơi tŭm klŭm kơmơi yơr lĕ abih bang. Lu ayŏng adơi đa ƀiă, đa wa, đa ayŏng, đa adơi. Lui pơ ngă, anăm ngă tah arăng thâo yơh. Arăng hmâo thâo ôh tơdah ta ƀu hiăp. Arăng thâo ƀuh ôh tơdah ih hmâo hyu. Arăng ƀu hmư̆ ôh tơdah ih hmâo ur. Abih bang anai, ta ur, ta pơhiăp, ta hmư̆. Ƀu djơ̆ lĕ kiăng ur kơ rơgơi kah kâo dưi ngă. Ƀôdah kâo thâo rơbat kah kâo thâo nao. Hmâo. Abih bang tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang brơi thâo pơñen. Ta ƀu thâo rơbat, ta thâo hiăp. Ta pơtô lĕ thâo ngă. Rơgơi lĕ ñu khŏm čih mơ̆ hră mơit mơar, hră mơar. Rơnŭk ta anai tơlơi thâo hluh tơlơi bruă ngă ñu phara, abih bang Yuan yua rơnŭk thời 4.0. Tơlơi khăp ƀu djơ̆ ih nao ur krao kah arăng yap ih khăp lŏn čar hmâo ôh met wa. Kơnơ̆ng ih tŭ ư, hrăm kơ bruă ană ƀôn sang ta ngă. Ih hmư̆, ih pơñen. Laih dơ̆ng ih hmâo prŭng tơlơi hiăp arăng ôh. Ih kăt ñik ñak lơi, ih jing sa čô arăng yap mơnuih thâo khăp lŏn čar mơ̆n. Yua anŭn tơlơi yôm tơ ih met wa. Anăm hmư̆ arăng plư ôh, lĕ pô anai soh, pô dih ƀu djơ̆, pô dih ƀu djơ̆ ôh, tơlơi anŭn kơnơ̆ng ta pơrŭng dăng ta pô. Hmư̆ asăp Yuan, Yuan ñu mơ̆ dŏ ta sui ôh. Lu tơhnal, grăp hrơi plư, lĕ hăng Yuan plư, lĕ kẻ xấu ta kẻ xấu tui, lĕ ta arăng lĕ ta Đêga ta Đêga tui mơ̆n. Thậm chí kơ ta pô hlơi, ta pô kăn thâo lơi. Anŭn anai lu mơnuih lợi dụng mơ̆n la anai, ih pô ñu plư. Hăng tơlơi đaŏ sel đôč. Hăng kơ tơlơi mơnuih Đêga sel đôč, samơ̆ ñu pô ñu Đêga ñu ƀu thâo ôh. Yua anŭn pơhiăp hmư̆ arăng lĕ ñu Phrô, ñu Phrô tui mơ̆n ñu. Anŭn ñu Phrô hiư̆m pă lĕ, ñu ƀu hmâo pơblang ôh, pơhiăp Ơi Adai ñu kăn lăng. Laih črăn phŭn jơlan ñu kăn ƀuh, laih kơ ñu pô ñu kăn thâo hlơi ñu, amĭ ama ñu hlơi, ơi yă ñu hlơi ñu ƀu thâo ôh. Kơnơ̆ng ñu hơgrôh tui anŭn yơh. Anŭn tơlơi mơi mơtă, ayŏng adơi ah. Abih bang. Thŭn blan anai lĕ ƀu djơ̆ thŭn blan arăng tơngui ôh. Thŭn blan anai hlơi nao, hlơi ƀuh. Hlơi tui duah, hlơi thâo, kơ bruă lŏn čar anai lĕ, yua dah mơ̆ng thŭn blan anai lĕ, arăng tơ mă bruă kơ ta yơh. Huĭ dah mơ̆ng anai pơ anăp, đa ƀu hmâo nao, đa mưč mač hĭ ră anai. Tui mơ̆ng anai pơtlôn, ƀing ih khŏm dơi. Anăm hmư̆ tơ kơ hiăp ôh. Ră anai Yuan ñu pĭt nao kơnang tah. Đảng Cộng sản hăng Đảng Cộng hòa, ih ƀuh Đảng Cộng sản hăng anai ñu kiăng diệt chủng tăm yơh ană ƀôn sang. Đêga mơ̆ng tơña Đêga ta. Kiăng pơrai luč tăm yơh. Bơ ƀing Cộng hòa kơ ƀing pôl Yuan hơi ngă kơ ñu ngă. Ñu mă ih, ñu kiăng ih kơjăp drah đôč ñu hmâo pơdjai ôh. Ñu kiăng ih hmâo lŏn čar kiă kriê mơ̆n, samơ̆ ñu mơ̆ djă akŏ. Yua anŭn hơnai lĕ ta tui ĕp hăng tơlơi ta tơ mă bruă hơnai lĕ ta ƀu kiăng mŭt tơma hăng ñu yâo tơ trĭ tơ ñu ôh. Ta ră anai kiăng mơnuih độc lập laih dơ̆ng ly khai ta pô. Ƀu kiăng pơhiăp ƀơ̆ng bất cứ phung roh ƀu lơi ôh. Sui thun laih tơm rơnŭk. Tơm thun laih ta tơ ngă hlŭn ñu met wa. Ta tơ djai ñu kơ ñu. Tui ta djai hiư̆m pă, Prăng trŭn ta djai yua kơ Prăng mơ̆n. Mi trŭn ta djai yua kơ Mi. Thiệu trŭn yua kơ Thiệu, ya Đại, Nguyễn Văn Đại, thời Văn Đại hlâo dih, ta djai mơ̆n. Thiệu trŭn ta djai yua kơ Thiệu mơ̆n. Cộng sản anai ƀơ̆ng ta djai yua kơ arăng mơ̆n, ƀu yơh. Hơget ta djai mơ̆n kơ lŏn ala ta pô. Mơ̆n ôh, ta jing người dân tại chỗ. Yuan pia người dân bản địa. Ta hmâo nao prŏng pô dih, prŏng pô anai, pih păng phung djuai mơnuih ta nao jum sa đôč. Prăng nao ta pô, ta jum kơ Prăng yơh. Mi nao ta jum kơ Mi mơ̆n, Yuan nao ta jum kơ Yuan mơ̆n. Djăp kơnung djuai ta jum. Samơ̆ ră anai ƀing Yuan dŏ hăng ta ta hiư̆m pă ñu lĕ. Ñu lĕ anai chia rẽ, phá hoại, đoàn kết, ih ƀuh. Nghe lời kẻ xấu, ta ih đaŏ lĕ ñu lĕ đaŏ kơ Mi. Ih đaŏ lĕ đaŏ kơ Prăng ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Yua anŭn tơlơi hĭ. Anŭn kơ tơlơi mơneč kơ ñu, ñu ƀu brơi ih sơ hơ sam ta kơ anŭn. Samơ̆ mơ̆ng čư̆ čan, mơ̆ng čroh noh kyâo pơtâo tơlơi tlâo ta ñu ƀu thâo kơ anăn čư̆, kăn thâo anăn čroh noh ia lơi. Ih ƀuh ñu plih ră anai, ñu kiăng plih tơdah ôh mơ̆ng ôh met wa, ayŏng adơi ta đuaĭ mơ̆ng thun 75. Ih ƀuh kơ ñu dưm. Čư̆ Hơdrung lĕ ñu ngă hĭ Hăm Rông. Pleiku lĕ kơ ñu lĕ Gia Lai. Ih ƀuh mơ̆. Ƀuôn Ma Thuột lĕ ñu lĕ kơ Dak Lak. Ih ƀuh mơ̆. Pơ Čreo lĕ ñu lĕ Phú Bổn. Ih ƀuh mơ̆. Pơ Ia Sol lĕ ñu lĕ Phú Thiện. Ƀu brư̆ tăm yơh, rơnŭk ană biă kơ anai, čô čĕ kơ anai, čô kơ anai tăm yơh. Tơdah ñu ta hmư̆ kơ mơi pơhiăp, ƀu hmư̆ kơ mơi rơwe, ñu tui ñu lĕ ƀing Gia Lai anŭn djơ̆ ñu lĕ. Dak Lak anŭn djơ̆ ñu lĕ. Ƀu yơh. Samơ̆ boh hră ñu čih, pih păng bruă ñu kiăng pơluč hĭ truyền thống ta, ñu kiăng pơluč hĭ kơnuih kơ ană ƀôn sang. Laih dơ̆ng hơdră tơlơi hơdip ơi yă mơ̆ng đưm đă hlâo dih. Tui hăng Yuan ñu ƀu thâo čư̆ čan ôh ayŏng met wa. Tui kơ mơi ta čư̆ Hơtrol anŭn. Ñu iâu, gah čư̆ Rơung ñu iâu mơ̆n, gah čư̆ Rơung ñu thâo, čư̆ Rơung thâo, ñu iâu Núi Tai Mèo anai ñu iâu, ƀu yơh. Čĕ ta ñu čih mơ̆ng bản đồ ñu, Núi Tai Mèo. Samơ̆ ană Jrai ta phŭn ƀơi anŭn hiư̆m pă. Čư̆ Rơung ta lĕ. Yua hơget lĕ hmâo čư̆ Rơung, čư̆ anŭn lĕ ta lĕ guh găm tăm yơh. Kơmrŏng tơlơi ƀu djơ̆ tui rơnŭk anai. Anŭn ta ƀuh lŏm ta hăng anai tơlơi Yuan ñu ngă mơneč tui gah Đèo Tơna dih, Đèo Tơna anai ñu Yuan iâu anŭn. Ta iâu hlâo dih anŭn ñu iâu Tông A. Yua kơ Tông A lĕ. Tông A đưm đă ră hlâo dih arăng hmâo anăn ơi yă đưm lĕ hơnai lĕ Yuan iâu hĭ, hiư̆m pă ñu iâu. Độc lập dơ̆ng, khu anŭn, kiăm anŭn độc lập laih dơ̆ng Đèo Tơna. Ƀu Yuan čô đưm anŭn. Laih dơ̆ng ƀơi anih Dân Hòa hmâo mơ̆ ñu đưm. Phu Nhân iâu Dân Hòa dơ̆ng. Ih ƀuh. Ƀơi anih Čư̆ Sê kar kaĭ mơ̆n. Kơ ñu iâu Čư̆ Sê anŭn. Čư̆ kiă seh kơ ñu iâu Čư̆ Sê. Mơ̆n plih pih Yuan ngă kơ ta. Yuan anŭn tơdah ta hmâo pơñen ta lĕ Yuan djơ̆, Yuan hiam ƀu hmâo. Yuan hmâo hiam hmâo sat. Yuan ñu ƀu thâo ôh kơnơ̆ng ñu hmư̆ tui ta ƀôn sang đôč met wa. Anŭn ñu kiăng ih ƀuh, ñu ƀu brơi mơ̆ ta hrăm tơlơi ta, ñu ƀu brơi ôh. Thậm chí ană ƀôn sang Jrai pê ta anai, Jring Jrai Đê Bơhnar. Ƀu hmâo hrăm tah kơ tơlơi ta pô, adoh tơlơi Yuan mơ̆n, răk tơlơi Yuan mơ̆n, đŏk tơlơi Yuan mơ̆n. Jing ta pô ta ƀu thâo tah tơlơi ta. Hơnai yap tơlơi mrô sa truh mrô 10 hơnai yap tơlơi Yuan soh. Ih nao yơh amăng ƀôn. Brơi ñu lĕ ñu yap prăk, ƀôdah ñu yap kơ tơlơi mơ̆ng sa truh 10. Ñu mơ̆ yap ôh, sa dua klâo truh 10 mơ̆, ñu plĕ tơlơi Yuan tăm yơh. Yua hơget lĕ? Yuan kiăng yap tăt hĭ lĕ văn hóa, phong tục ta, lời nói ta, boh chữ, boh hră ta. Anai yơh. Yua anŭn ayŏng adơi ah, mơi ƀuh kơ tơlơi anai tleh tlan yơh. Tơdah ta hmâo met wa, ƀu hmâo ayŏng adơi, ƀu hmâo kơmơi anai, lĕ hmâo lu mơnuih mơkŏn ayŏng adơi ta thâo mơdah đĭ. Ta yơh luč kơ tơlơi lŏn ala ta pô, tơlơi pơhiăp ta pô, tơlơi phiăn ta pô, laih tơlơi hơdră, tơlơi hơdip ta grăp hrơi mông. Yua anŭn mông anai mơi bơni abih bang ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing Jrai New Free mơjih kơ tơlơi yăl dliê, mơi rơkâo khăp pap, amĭ ama ƀôn sang anih tơjĕ ƀing ih sem lăng kơ mơi yăl dliê anai. Rơkâo ih pơñen abih bang tơm pơhiăp mơi pơđung ruă ruê anai. Mơi pơhiăp ƀu djơ̆ ƀuah ƀôdah mưč pô dih mưč pô anai, mơi kiăng tơ ih thâo pơñen klĕ. Laih dơ̆ng thâo krăn kơ ta pô jing pô phŭn pô lŏn. Anăm kơdŭn, anăm huĭ ôh, abih bang. Ră anai arăng ngă sat ih, arăng ngă sat kơ mơi. Mơi thâo đuaĭ pơ Kur, đuaĭ Kampuchia, đuaĭ pơ Thái, đuaĭ pơ čar rơngiao. Pơ dŭng pham ta pơkŏn. Arăng ngă mông anŭn yơh lŏn ta rơngai dlai tơmat. Pơ ƀing ngă bruă asâo Yuan anŭn, ngă bruă kơnuk Yuan. Pơ lŏn ñu đuaĭ. Ñu đuaĭ Mi, Mi ƀu čang, đuaĭ pơ Thái, Thái ƀu čum. Anai yơh, đuaĭ pơ Yuan, Yuan kăn čĕ kiăm mơ̆n. Pơpă ñu kiăng nao. Anŭn yơh brơi pơ mông anai hlơi mă bruă brơi tơp tơp bĕ. Yua thŭn blan anai lĕ ñu kiăm laih. Bơni abih bang ƀôn sang khăp ing.